warahmatullahi wabarakatuhu. Ar zedún murubbi ulama hozorot ól asón, Allah beggúnore bóle bála raikké. Alhamdulillah, mui bála asóm. Tóile yián óilde Voice of America ttún NUG ne AA အဖွဲ့တို့ မြန်မာအကျပ်အတည်း ဖြေရှင်းရေး ဆွေးနွေး။ NUG government loi AA team loi Bormar tonkisi mosolare hól goríbolla, faisalanama goríbolla, present goríbolla buli uggúa mocara. Toi mocarar mazé hoódde Bormar mazé tuñí roiyé dé, Bormar mazé ehón fori bazi roiyé dé, ehónor hálotot fori roiyé dé, ziín niki naiyerer hókumoti tonkisi mosola ókkol asé, inor babote NUG amiyóta iñere surar zimma asé dé hítara. Deri nóra, online or mazé dolo ói conference goijjé dé héçe mocara óiye buli hoói. AA torfótti ziín Rakhine လက်နက်ကိုင် gorí dé, Rakhine hátiyar dóroiya team ókkol asé, hítarar torfótti hoiyé. Toi mocara óiye hoódde hían clearly zahér gorí no hoóde óito geliyo, tarattú mocara óiye de hían zahér gorí no hoóde óito geliyo, ziín naiyerer politics or siye war lorai maramarir ar bedi beka hótora ókkol óiye de inore present gorí faribó de torozor rasta ókkol. Toi hínor present gorí faribó de nile ókkolore mocara óiye de híanore, ei mocara híbar mazé cámil accíl de. AA r hoibar zimma asé, ziba kaintuka asé, íba hoiyé. Tóile reporter Ko Win Naing e fusár gorédde Voice of America ttí. Tóile reporter fusár gorédde asóliyot onora deká dekí sammetti hondila gorí bade inore sharing goijjé de ottót dini dhakottí aze approval agreement ki faiyó, tuáñra dini dhakor de asé manoboti ki faiyó, endilla hoiyé. Kaintuka ye zuab didde, kaintuka ye hoódde ehón añára hínore clear gorí ar de asé, lolose honikore hoibar no farir. Ek dhak loi ek dhak beca beci manoboti ókkol faiyí, kiyá hoi fariyum, endilla hoór. Abar Ko Win Naing e fusár gorédde, tóile onora to dini party ye AA loi, NUG loi dolo óiyare discuss goijjó. Goríyare baade ziín gerenjam ókkol, ekké ekké ókkol, violence, bedi beka ókkol óiye de inor, onor hálotor mazé kiyólla óiye fán, endilla buijjó, endilla hoiyé de. Héngo ebar kaintuka ye zuab didde, kaintuka ye hoódde añárar, yián óiye de añárar ULA de AA, añárar muwara de hían, añárar de asé, mosol de hían, ítara ageyó de asé, hoói de háiyi. Ehónor decór Borma zati ókkole ziín añárare zai zulum ókkol ana loiyare de asé, ítarar freedom or mosolar bútore golaiyare de asé, hondilla tonki mosola ókkolor kucíc gorí din hítarar, hítarare añárattí tolen tháikke gorí, ítarar loi añárattí de asé revolution maramari mani tolen tháikke ókkol goríyare, inore yó de asé liza gora foribó, añárattú bálai buza foribó de héndilla kada rastar mazé. Tarár loiyare mani mukabela gorí unde in añáralla de asé bálai óibo de héndilla buzi dhokso mani añára hoi gorí zaiyum. Kintu kó ziín niki zulum hadde life or mazé feeling gora fore, ziín dukkór mazé fori roiyé de zibon asé, héndilla manúic ókkol decót tar inottí hálase gorí faribán. Toi in beggúnore de asé clear gorí faribán, kucíc gorí de etore zoloi añára dolo óiyi de, añárar mosó zoruri hían buli hoi, añárar dini dhakot tará yó de asé híanore expect gorér yián decór bútore de asé cánti óibo de yiánore. Toi añára yó expect gorí de hé part or mazé de asé dolo óiyare kessú hotá tará hoiyé de, héndilla óit fare de, héndilla hoiyé. Kaintuka ye hoódde, NUG ကျွန်တော်တို့ AA တော့ အဓိက ဆွေးနွေးတာက လက်ရှိ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ နိုင်ငံရေးအခြေအနေကို ပြန်လည်ဆွေးနွေးသုံးသပ်ခဲ့ကြတယ်။ အမြင်ချင်းဖလှယ်ခဲ့ကြတယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ NUG အစိုးရဘက်က သူတို့လုပ်ဆောင်နေကြတဲ့ အခင်းအကျင်းတွေနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ဆွေးနွေးတင်ပြခဲ့ပါတယ်။ Aró kaintuka ye hoódde, National Unity Government loi asóliyot dolo ói discuss óiye de ehón time ot Bormar ziín political or hálot ókkol soler inor uore. Toi tará yó añárar kessú de asé inor discussion or mazé share goijjé, añára yó de asé share gorí, inor ki bari fariyum híanore kéyal goijjí. Añára ki dekí, tará ki dekí, in share goijjí. Ar ekkán NUG government or hédha hottí ítara gorí aiyé de ziín tonkisi mosola ókkolor babote yó, toi añárattú hotá tará ókkol discuss óiye de, híanore de asé Voice of America re tuli diyé. Tóile Ko Win Naing reporter e Voice of America ttí abar fusár gorédde, ဒါဆို ဘယ်လိုလုပ်ဖို့ရှိမလဲ။ Tóile héndilla óile keéngori foribó de yá? Maramari óibo de héndilla surotor mazé óile keéngori foribó de? Kaintuka ye hoódde, မြန်မာစစ်တပ်ဘက်က သူတို့လုပ်နေတာ စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေ ပြည်သူအပေါ် ဖိနှိပ်မှုကို ရပ်တန့်ဖို့လိုတယ်။ ဒါမှ ရှေ့ဆက်လုပ်ရမှာပေါ့။ စစ်ရေးအရ လုပ်နေတာက တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက် ယုံကြည်မှုကို ထိခိုက်စေတာပေါ့။ လောလောဆယ်တော့ တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက် တွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲက မရှိသေးဘူးလို့လည်း ပြောလို့ရတာပေါ့။ Tóile hoódde, Ko Win Naing e hoódde, hondilla óile yá, keén óibo de, keén gorbar? Kaintuka ye hoódde, Bormar military hédha hottí hítara gorédde ziín larar operation system ókkol ar decór manúic ókkolore zalaibar, duk dibar. Tóile abar Ko Win Min reporter fusár goré de Voice of America ttú, ဒီနေရာမှာ ကိုယ့်အတွက် အကြောင်းရှိမှ ဘာများဖြစ်လာနိုင်လဲ။ Tóile ehón onorá to dol óiyo de, ibár mazé dol óiyo. Te samne hondilla óit fare de. Endilla hoi ibár Khaing Thukha ye hoó de, ကြိုပြောဖို့တော့ ခက်တာပေါ့။ လက်ရှိ ရခိုင်ပြည်ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ တင်းမာမှုတွေကတော့ ရှိနေတာပေါ့။ အခြေအနေကတော့ အချိန်မရွေး တိုက်ပွဲဖြစ်နိုင်တယ်။ စစ်ကောင်စီအနေနဲ့ တစ်ဖက်က ငြိမ်းချမ်းရေးခေါ်ပြီး တပ်တွေ ထိုးချနေတယ်။ နောက်ပြီး ရခိုင်ပြည်သူတွေကို ပိတ်ဆို့တာတွေ ရှိတယ်။ နောက် ကုန်စည်စီးဆင်းမှုတွေကို တားဆီးတာရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တရားရေးဝန်ထမ်းတွေကို ဖမ်းဖို့လုပ်တာရှိတယ်။ ကျေးရွာအုပ်ချုပ်ရေးမှူးတွေကို ဖမ်းတာလုပ်နေတယ်။ လူမျိုးရေး ဘာသာရေး မှိုင်းထုတ်ပြီး ပဋိပက္ခဖြစ်အောင် လုပ်ထားတာရှိတယ်။ ဒီဟာတွေကြောင့် တင်းမာမှုတွေက ပိုဆိုးလာနေတယ်တဲ့။ Khaing Thukha ye hoó de, Ko Win Min ye ehónor hálot dol ói bade, samne hondilla óibo hoi bade. Khaing Thukha ye hoó de, yiánore agottí honnán ekkán gorí de asé, muckilat asé. Toi ehónor thaimot Rakhine State or bútore añárar zin timmamu hé hoilé zin hawala, hamala surotor mazé de asé zin niki mosola ókkol ói de asé. Inor mazé de asé añárar oi hálot óiye de ze honó thaimor mazé lorai óit fare. Toi military ye edda hottí, toi ngrenchere agreement, ngrenchere de asé sóinno ókkol dhake, ar edda hottí tará de asé fous baraiyóre thalai diyére. Yar baade Rakhine State or bútore Rakhine State or manúic ókkolore bondó gorí diyé de beci asé, block diyé de. Ekkán óiye de mani zin kusonset gore kunzi, zin haskar bari bebecadari ókkol asé, zin kundi ókkol asé, zin travel ókkol asé, hítarar loiyaré de asé. Aza lama suwa gora inore bondó raikké. Toi añárar zin tarare wenteng ókkol asé, in ókkolore dóribolla buliyó dóribar asé, héno endilla asé. Zin farar óisoremu farar de asé, administrator ókkol asé, tarareyó de asé, dóredde endilla beci asé. Toi lumiyóre batarer fottí zaffirka gorí ar dórmo firkar gorí fitina óde mosola ókkolor maing ókkol gañri der, hóraf gorí der, dibeka óde héndilla gorí der. Inor zoriya toi lorai óibo de héndilla surotor mazé uattún aró hiyattún aró hóraf kusula óiye de. Toi beci hóraf ói aiccé de. Toi Khaing Thukha ye héngo zuwab dibo. Toi de asé zulum goribar surot ókkol asé de inore bondó goribar zorurot. Yián ói héndilla óile samne bori zai faijjó. Toi lorair mukabela sáñt óiye de óite gele ek dhak loiyaré ek dhak biccaci ar de asé ekin wagairar uore de asé nuksani fore, thík gorí. Lolose ek dhak loi ek dhak dol óiyaré hono kessú discuss óibo de héndilla expectation o héndilla de asé erada zahir o goráiyo nái. Toi hotá híyan hoór. Toi yián óiye de Khaing Thukha re, toi Ko Win Min reporter Bangladesh, Voice of America ttú, toi VOA r interview, NUG government loi ar Rakhine loi nengere mosola loi discussion or. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.